Ҫитес шӑматкун Чӑваш Енре мӗнпур физкультурӑпа спорт учрежденийӗсенче сывлӑх кунӗ иртет. Физкультурӑпа спорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак кун республикӑри спорт лапамӗсем тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал акци республикӑра уйӑхсеренех иртет. Физкультурӑна юратакансем валли спорт керменӗсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли мероприятисем йӗркелеҫҫӗ. Кашни ҫын спорт тӗсне хӑй кӑмӑлӗпе суйлама пултарать. Пӑр лапамӗсенче конькипе ярӑнма та, бассейнсенче ишме те, тренажер залӗнче кӗлеткене ҫирӗплетме те май пур. Шӑматкун хӑш кермен еплерех йӗркепе ӗҫленине тӗплӗнрех республикӑри спорт министерствин сайтӗнче пӗлме пулать.